Muaj ib tug noob kuj nug tuaj hais tias rab hlo Fab Kis, rab riam, rab txuas peb yuav hais lus Suav li cas na yom, ces hnub no peb mus kawm ua ke na. Rab hlau Fab Kis no ces lus Suav lawv hu hais tias 鋤頭, 鋤頭. Rab riam ces hu hais tias 刀子, 刀子. Rab txuas no ces hu hais tias 砍刀, 砍刀. Tus tau los npib ces hu hais tias 螺絲刀, 螺絲刀. Tus maib mev kauv ua ib pob no ces lus Suav hu hais tias 捲匙, 捲匙. Tus txhaum, 銼刀, 銼刀. Tus txaug, 鑿子, 鑿子. Rab xuab, 鐵鍬, 鐵鍬. Yog koj tau los saib daim clip no lawm txhob hnov qab kov lub huam cai rau kuv thiab tiv tam kuv nawb. Yog xav paub yam twg ntxiv no los sau comment tuaj rau hauv no kuv mam li rov qab los ua video qhia dua na. Sib ntsib dua.